Mengeratus-seratus warga Timang Pirang Golongan ngalakonan lampah unjuk rasa di harapan gedung DPRD Provinsi Jawa Barat pada Sabtu isuk-isuk mula. Nuar unjuk rasa nembraken ke DPR Republik Indonesia patali revisi Undang-Undang Pilkada anu kakara disahkan kumah-kamah konstitusi. 100 warga mengaweng putti mampirang golongan tummplek Harpen gedung DPRD Jawa Barat let aksian warunjuk rasate minangka respontina revisi undang-undang anukakala disahkan kumahkamah konstitusi mampirang sepanduk turta tulisan protes karena rancang gawe DPRRI je pemerentah Jokowi ditempelkan Dina tembok pagar gedong DPRD Jawa Barat digitur Arunjuk rasasa melakonan aksi orasi ce koordinator aksi eta aksi unjuk rasa Tdi ilan kursa kumna Fagurun Luhur anu ayah di Bandung pike natanya ke Kteadilan peraturan rakyat menggugat negara menyerkan secara luas kepada masyarakat untuk terus melawan untuk terus menentang kedakadilan yang hari ini dilakukan oleh negaragan pelaanggaran Hammar ini harus kita lawan harus kita tentang hidup rakyat untuk Eta aksi unjuk rasa panolakan RUU Pilkada T mareng dilakonan di sajumlah wewengkon di Lemah Cai. Eta hate balukar masyarakat ka Badan Legislatif Republik Indonesia. Yuana Kurniawan, Bandung TV.